Tolong kato jawab, sambuik ambo pai lo, Tan. Ah, mananti ambo dulu. Dari lu, dari lu, dari lu, dari lu. Ka tangah lah, Tan. Maaf, Pangulu. Lai, Tan. Sabalun parundiangan ambo tibo kabake Pangulu, dek kato parundiangan di depan niniak jo mamak sarato dunsanak sakali duo. Rila jo maaf kito mintak bakeh baliau, Pangulu. Manyambah pado Allah, salawat pado Nabi, nan parundiangan tibo bakeh Pangulu. Nan ka jadi buah parundiangan bakeh Pangulu kini ko panjang bakarek singkek bapakai, caro singkek mako tibo bakeh Pangulu. Nan ka singkek di ambo kini ko bakeh Pangulu kini tu. Di magai hari nan, magai hari nan lian hari. Antaro duo urang duo suku janji, janji bakarang pandan baukua. Mangko dilapehlah anak mudo surang baduo nan bacapek kaki baringan tangan, mambaoan siriah sakapua, rokok nan sabatang, manamui niniak jo mamak, ipa jo bisan sarato biarek ka urang bakampuang. Mado urang saditu. Siriah bacabiak, pinang bakatok. Janji bakarang pandan baukua. Siang babilang hari, patang batiupan malam, lah tibo di sahari nangko. Bari nan sahari nangko hari, hari nan elok, katiko nan baiak, kalau alun hari elok katiko baiak. Janji bakarang badapati kara, kara bamulian. Labuah nan golong, lah batampuah jalan pasa, lah baturuik, arah ilia sapanjang jalan tibo simpang lah mangelok, lah tibo lah mantanggo. Kasiak takaka lah pijak, janjang takanak lah, janjang batingkek, janjang takanak lah batingkek, bandua batabantang lah badaniak, lah lalu ka tangah rumah. Malengo suok jo kida basalam bajawek tangan, duduak nan samparan selo tagak samparan tapak. Rokok sabatang lah besok pun batonyo lai di Rokok bilang besok, siriah bakapua lah kunyah, siriah kalau kunyah. Siriah bakapua lah kunyah. Pun batonyo lai. Caliak jauah balayan, caliak ampian batukian, di tantangan juadah nan ka tangah. Tatumbuak nan mintak dikiluan, taganang nan mintak diilian. Sakian parundiangan tibo bakeh Pangulu. Sampai, Tan? Sampai, Pangulu. Parundiangan ka ambo jawab, karano kito parundiangan di adapan niniak mamak urang 10, sarato dunsanak salingka duduak, rila jo maaf mintak pado baliau. Sambah sujuik iko pulang pado Allah, salawat salam tinggi pado Nabi, parundiangan kambali ka Tan. Kambali ka Tan, panjang bakarek singkek, bakarek caro singkek kambali ka Tan. Cak singkek, Pangulu. Alah ka singkek, magai di hari lain hari, di urang duo suku, janji bakarang padan baukua. Mako dilapehlah anak mudo surang jo baduo, ka ilia ka mudiak, ka tapi ka tangah, nan bacapek kaki baringan tangan, capek kaki nak panaruah, capek ringan tangan nak pamacah. Mambawa rokok sabatang, siriah sakapua, manamui niniak mamak kito urang 10, sarato duduak, manamui niniak mamak kito urang 10, anak bapak karik kabek kabisan, sarato bek arek karang badagok, biliak di dalam kuti nan taguah. Yo. Pado urang sado itu, siriah bacabiak, pinang bagatok, siang babilang hari, patang batiupun malam. Lah tibo di hari samalam nangko. Ari elok katiko baiak, kalau alun ari elok katiko baiak. Janji bakarang batapati, kara bamuliakan. Labuah nan golong lah batampuah, jalan nan pasa lah baturuik. Arak ilia sapanjang jalan, tibo di simpang lah mangelok, lah tibo di laman tago. Kasiak takaka lah bapijak, aia taganang lah bacibuak, janjang batingkek, bandua dilamiak, lah lalu ka ruang tangah. Maengong ka suok kida basalam bajawek tangan. Duduak dalam samparan tagak nan, duduak samparan tagak saidaran. Lapiak takambang lah bakaduduak-i. Rokok. Lapiak takambang bakaduduak-i. Duduak samparan selo, tagak samparan tapak. Rokok bagiliang lah bisok. Yo, siriah sakapua lah bakunyah. Pun batonyo lai nan ka jadi buah parundiangan itu anu ka ambo kini ko, di caliak jauah balayan, caliak ampiang batukian, di juadah nan ka tangah. Tatumbuak jo mintak dikelokan, taganang mintak dialian. Ka itu bana lalu parundiangan Tuan. Nan ma tibo, Pangulu? Oh, ma Tuan. Hei. Sapanjang parundiangan Tuan nan taranta ka ambo kini ko, lah di adaik nan pakai, di cupak nan bisi. Tapi sungguah pun baitu, lamak siriah lega carano, lamak kato lega bunyi, ambo bao pulo rundiang Tuan tu manjapuik ka buah barino, lai dalam adaik kato dibao jo mupakaik, Tuan. Mano sampai, Pangulu? Sampai, Tuan. Banyak, Pangulu. Oh. Tantang parundiangan ambo nan ka tangah, lah di adaik nan pakai nan cupak nan barisi, tapi sungguahpun di adaik nan pakai cupak nan barisi, pangulu bao kato ambo jo pakai. Jadi, karano adaik karano pusako kami tu balalu, parundiangan pangulu. Nan bana tu, Tuan. Dari mulu supayo bia nak cabiak rantiang nak putuih, baolah kato jo pakai duduak mananti ambo pangulu. Ambo pai jo pakai tu mananti kili ka saba. Kiro-kiro. Oh, iyo, iyo. Sabalum kato bajawab, ambo paiyoan lah, Tuan. Ambo dendam. Ka tangah lah, Tuan. Oh, Rajo Lang. Lai, Tuan. Jadi, parundiangan ambo ka Rajo Lang ko panjang saketek pakai. Oh. Sacaro singkek tibo nyo ka Rajo Lang. Rancak singkek, Tuan. Alah ka singkek no di bisiak kadangaran, diimbau lah ka kalampauan, nan ka babari no ndak duduak bayo tagak ramuah jo Rajo Lang. Sampai, Tuan. Sampai, Rajo Lang. Sabalum buah parundiangan Tuan ambo jawab, karano kito barundiang di adapan niniak mamak kito urang sapuluah, sarato biarek karang nan badagok, labiah dulu rila jo buah kito mintak, Tuan. Manyambah kito pulang kapado Allah, basalawat kito unduang kapado Nabi, buah parundiangan Tuan jo nan bakumbalian. Ka kumbali no di ambo kini ko panjang bakarek singkek pakai singkek, Tuan. Ka singkek no. Magai parundiangan silang pangka. Silang pangka karajo nan bapokok, ka bakeh satampuah lalu saganjo suruik. Di Tuan sakato, kato lah bajawab, gayuang lah batangkih. Cuma, nan ka buah bari no nak duduak bayo tagak baramuah jo ambo, kan baitu bana lalu, Tuan? Sapanjang buah parundiangan Tuan nan taranta ka diri ambo lah di adaik nan bapakai, di cupak nan baisi. Sungguahpun baitu, lamak siriah lega carano, lamak kato balega bunyi, nan rajo kato baiyo nan bana kato mupakaik. Ambo pulo kato Tuan jo mupakaik manjapuik nan ka buah barinyo, lai dikana dek kana pusako kato nan baitu, Tuan. Oh, sampai Rajo Agam. Alah, Tuan. Mulo rundiangan santa ka Rajo Agam, supayo jauah ndak pisah ka nan tiang, barek ndak pisah ka nan ringan, baolah kato jo mupakaik duduak mananti. Ambo punyo mupakaik duduak mananti kali ka saba. Sakiro-kiro. Bari. Bari, yo. Bari, no, tantu nan ka tangah. Nyiak Sati. Ayo, ayo, ayo. Nak bayo je Nyiak sarotah, Nyiak. Ambo Rajo Agam. Iyo, Nyiak. Sabalum kato jawab gayuang sambuik, kok lai bana bayo Rajo Agam kini ko, caliak jauah balayang, caliak ampiang batukian ko Rajo Agam, ah. Saketek bagi bacacah kami lah duo tigo Rajo Agam. Kato sapatah namonyo. Kalau tu kok di ambo sagalo kato lai jawab, sagalo gayuang lai tagih. Cuma bakecek urang tuo Rajo Agam bacakak ameh dalam puro. Oh. Nah. Nak siang hari, nak tarang bak bulan, ka sia ka ambo aduannyo. Agaknyo panjang nan sabuah tembak, nak tembak sasaran, pandang nak tembak di alamat. Iyo, panjang, nak bayo sapatah, iyo, nyo. Kan, Rajo Agam? Iyo, nyo. Kalau jawab, ambo bayo sapatah, nanti Rajo Agam. Ah, salam, nyo. Lain nanti. Ka tangah, Rajo Agam. Ah, banyak. Ni. Sabalum buah parundiangan ambo tibokan ka bakeh Inyiak, karano Inyiak di pusako, ambo di lingkuang limbago, rila jo maaf ambo mintak, Nyiak. Samo-samo mintak pado Allah. Nan ka jadi buah parundiangan ka bakeh Inyiak kini ko, panjang bakarek singkek, bapakai basaro singkek, Nyiak. Rancak singkek. Ka singkeknyo di ambo ka bakeh Inyiak kini ko, magak dari sarai nangko, arinyo elok, katiko no baiak. Cuma, lah tibo pulo parundiangan dari satampuah silang bapangka karajo nan bapokok ka bakeh satampuah lalu ka sakarajo suruik. Nan tatumbuak ka diri ambo, di ambo sakadar kato bajawab gayuang batangkih, Nyiak. Nan ka buah bari no bajapuik ka Inyiak, Nyiak. Sampai Rajo Agam. Alah, Nyiak. Sabalum parundiangan Rajo Agam bajawab, nyambah pado Allah, salawat kapado Nabi, parundiangan Rajo Agam muko mulian. Ayo, Nyiak. Nan jadi buah parundiangan Rajo Agam ka bangko ini ko, panjang karek singkek, pakai saro singkek. Ka singkek eno, tantangan di parundiangan silang pangka karajo pokok, jo nan satampuah lalu sainggo suruik. Kok bisiak samo kadangaran. Lah cigok-cigok tadi. Artinyo bana caliak jauah balayangan, caliak ampiang batukian, di juo nan ka tangah. Kok tatembuak nak bakeh doan, tagarang nak bakeh doan. Ka bari no japuik bakeh ambo mantu Rajo Agam. Sinan bana, Nyiak. Sapanjang parundiangan Rajo Agam tantang bakeh ambo lah di adaik nan bapakai, alah di cupak nan barisi. Tapi sungguah baitu Rajo kato baiyo bana mupakaik, dek dunsanak lai duo tigo 11 iko, ambo baonyo pakaik mananti Rajo Agam, baa kalau ndak mananti Rajo Agam? Ah, sipaik mananti ambo nyo. Sabar juo. Ah, sakiro-kironyo. Ah, Rajo Agam. Lai nyo. Parundiangan kumbali. Tangan nyo. Di ari sabanta ko, buah niaik Rajo Agam, lah bapatang pakaik cari, bacari picak tapi bulek sagiliang. Rasonyo lah bulek iyo ka Pamuduah, lah bulek ka Karimbo, bulek ka Pangkas Mupakaik, dunsanak saling kaduduak mantah bakeh ambo. Yo ambo mantah bakeh Rajo Agam. Kantano jo ambo ka bakeh Rajo Agam, tantang caliak balayang, caliak yang pakian, caliak yang tangah. Tatumbuak ni ka bakeh lawan, taganang ni ka balian. Tapi nak samo-samo, samo pangka, pamadian Rajo Agam, bamba gadang manjuang tinggi, buah barino Rajo Agam. Sampai nyo. Alah. Dari sabanta ko buah parundiangan ambo lai nyo bao pulo kato baiyo bana jo mupakaik ka hadapan niniak mamak kito urang sapuluah nan sabalah sinan. Ruponyo lah dapek pulo bana nan sapai paham nan saukua dek baliau mantan ka bakeh inyiak, inyiak mantan sampai ka bakeh ambo. Alah kantanyo, di satantang jo alah nan ka tangah, tatumbuak nan iyo lai ka bakeh lawan, taganuak nan iyo lai ka bailian nyo. Cuma, limbak lampih di ateh tu, bapambarian Rajo Agam sabalah sinan, nan kami sabalah siko mamba gadang manjuang tinggi, kan baitu bana lalu buah parundiangan kito nyo. Sabana no Rajo Agam. Indak dek nyo, dek ujan ko, den dijuluak lah lareh, nan diimbau lah datang, ujan bapuun paneh barasa. Kan itu ambo balian ka sanan nyo. Batua Rajo Agam, Rajo Agam balian ka sanan, parundiangan kito Rajo Agam. Kito bari parantian nyo. Bang. Tuan ambo, Tuan Pangulu, parundiangan kumbali. Nanti tu juo. Mano, Tuan? Lai, Tuan. Ah, dari sabanta ko buah parundiangan Tuan lah ambo bao pulo kato bana baiyo cari jo mupakaik ka hadapan niniak mamak kito urang sapuluah sarato ubek arek karang nan baragok. Ruponyo lah dapek pulo bana nan sapai, paham nan saukua dek baliau mantan ka bakeh ambo, ambo mantan sampai ka bakeh Tuan. Alah kantanyo kini ko, satantang di caliak jauah balayangan, di caliak ampiang batukian, di satantang jo adah nan ka tangah, tatumbuak nan iyo lai ka bakeh lawan Tuan, taganuak nan iyo lai ka balian. Cuma, kok ado limbak lampih di ateh nantun, bapambarian Tuan sabalah sinan, nan kami sabalah siko mamba gadang manjuang tinggi. Sakian buah parundiangan. Oh, sampai Rajo Agam. Alah, Tuan. Oh, di ari nan sabanta ko parundiangan ambo di Rajo Agam lah bacabiak leba, lah bacabiak laweh bakama leba ka hadapan niniak mamak kito urang sapuluah, sarato dunsanak salingka duduak. Lah dapek bana sapai paham saukua di baliau mantan ka Rajo Agam, di Rajo Agam mantan sampai ka ambo. Alah kantano di tantang caliak jauah balayangan, caliak ampiang batukian. Tatumbuak no iyo lai ka bakeh lawan, taganang no lai ka balian. Tapi, tapi bapambarian lah Rajo Agam sabalah sinan, tapi bapambarian lah ambo sabalah siko, nan Rajo Agam sabalah sinan, mamba gadang manjuang tinggi. Ka batua lalu parundiangan Rajo Agam? Bana, Tuan. Oh, ba Rajo Agam. Baik, Tuan. Dan nan dijuluak nan lareh, diimbau nan datang, ujan ka bapuun paneh ka barasa, tu ambo kambalian ka sanan Rajo Agam. Ah, Tuan mambalian ka sanan, baa nan parundiangan kito, Tuan? Tu ari parantian Rajo. Tuan ambo, Tuan Mudo, parundiangan kambali. Tangah lah, Pangulu. Oh, ba Tuan. Baik. Oh, di ari sabanta ko parundiangan Tuan di ambo lah bacabiak leba, bakambang laweh ka hadapan niniak mamak kito urang sapuluah, sarato dunsanak salingka duduak. Lah dapek bana sapai paham saukua di baliau mantan ka ambo, di ambo mantan ka Tuan. Alah kantano di tantang caliak jauah balayangan, caliak ampiang batukian, oh, tatumbuak no iyo ka bakeh lawan, lai ka bakeh lawan, taganang no lai ka balian. Tapi limbak lampih di ateh nantun, dek rumah ko baujuang bapangka, Samo-samo silang pangka. Samo-samo silang bapangka ka jano pokok. Ako lah babari baliau bana nan ambo anta sampai ko ka Tuan. Mano sampai, Pangulu? Sampai, Tuan. Dari sabanta ko parundiangan ambo, Pangulu bao kato, dari sabanta ko parundiangan ambo, Pangulu bao kato mupakaik ka hadapan niniak jo mamak sarato dunsanak sakaduduak. Lah dapek bana sapai paham saukua di baliau mantan ka bakeh Pangulu, Pangulu mantan ka bakeh ambo. Alah kantano di Pangulu bakeh ambo kini tu. Di tantangan di caliak ampiang nan batukian, di juadah nan ka tangah. Tatumbuak no iyo ka bakeh lawan, taganang iyo ka balian. Tapi, saujuik mukasuik jo silang pangka karajo nan pokok, kan sinan bana lalu parundiangan Pangulu. Sinan bana tibo, Tuan. Dak lai dek kandak lah buliah pintak balaku, lah sanang ati sajo kiro. Manabang kami di ateh manyisik. Manabang kami di pangka, manyisiak pangulu di ateh. Ndak lai kadak lah samo buliah, mintak lah samo balaku, baa nan parundiangan kito, Tan? Kito bateh. Ah, bolah dong, urang lah salasai, urang lah salasai. Itu mangko ni sagiro ni.